Qhov no yog lub zos Hmoob nyob rau Khai Lis. Lub zos Hmoob no lawv hu hais tias Meum Txaij. Meum Txaij no ces lus Suav na, Meum Txaij no txhais tau tias Hmoob nyob no lawv hais li ntawd. Lus Suav es txhais ua lus Hmoob os. No yog peb lub zos Hmoob tiag tiag, zos Hmoob zos laus tiag tiag na thiab. Lub zos no, tshuav lub zos no nyob rau Kuam Tsaus thiaj yog lub zos laus laus, Hmoob nyob coob coob ua ke xwb na. Lwm cov ces lawv muab rhuav rhuav tag, lawv muab ua cov tshiab tag lawm. Ces tam sim lub zos no, lub zos no lawv los khwv nyiaj, lawv ua ib qhov chaw rau neeg los tourist. Ntau haiv neeg tuaj saib lub zos Hmoob no. Muaj khoom ntau, muaj ub muaj no, muaj chaw nyob chaw pw. Cov kuv thaij lub zoo li tam sim kuv thaij qhov no ces yog lub hotel no na. Hotel zos Hmoob ces zoo li no xwb. Lub kuv nyob no los hotel thiab. Cov zos Hmoob no, cov hotel nyob ntawm zos Hmoob no, nws depend, ok. Thaum tej lub sij hawm yog lub sij hawm summer neeg tuaj coob coob no ces tus nqi ib hmos no ces yog 800, 900, 1000, 1100 ces muab thaij tau tias ze, yuav ze 100, 100, yuav ze rau 200, 100 rau 200 dollar no. Tiam sis tam sim kuv tuaj nyob no tam sim no no ces tsis tshua muaj neeg tuaj lawm na. Ces tus nqi ces lawv ho muab luv ua 138, 39, ces nyuam qhuav raug li 20 tawm dollar thiab xwb no. So nws tus nqi nce nce mus mus los los na, ok. Hmo ntuj zoo nkauj heev li lub zos no, lawv taws teeb, hmo ntuj lawv taws teeb ces lawv yeej ua lub zos uas tourist xwb ces hmo ntuj ces txhua txhua lub tsev ces lawv ua teeb, lawv ua teeb ces lawv taws ces nws ntsa iab xwb na, ok. Ib pliag kuv mam coj nej mus saib tias cov hluas nkauj Hmoob zoo nkauj npaum li cas thiab lawv ua yeeb yam zoo li cas rau peb saib na. Bye bye.